Республика хыпарӗсемпе Чӑваш Ен наци телевиденийӗ паллаштарать. Студире Олеся Русакова, сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Аслисемпе танах пӗчӗккисем те. Паян Чӑваш Енре ҫамрӑк ӑста ӑмӑртӑвӑн регионти тупӑшӑвӗ пуҫланчӗ. Хисеплӗ ята кам тивӗҫнӗ? Чӑваш Енре йӗркелӗхе тытса тӑма пулӑшакан чи лайӑх дружиннике палӑртнӑ. Тӗл лектерессипе ӑмӑртрӗҫ. Сусӑр спортсменсем ҫӗнӗ меслете алла илеҫҫӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев паян ӗҫлӗ ҫул ҫӳревпе Мускавра. Унта вӑл тулаш экономбанк ертӳҫин ҫумӗпе Ирина Макиевӑпа тӗл пулнӑ. Вӗсем монохуласене аталантарма пулӑшакан фондпа пӗрле Канашра ҫӗнӗ объектсем тӑвассине сӳтсе явнӑ. Палӑртнӑ ӗҫӗсене пурнӑҫлама тулаш экономбанк укҫа-тенкӗ уйӑрать. Шӗкӗр хулана вӗҫсе каяс умӗн Михаил Игнатьев аэропортра Чӑваш Енре ҫуралса ӳснӗ халӗ Севастополь хулинче пурӑнакан Аполлон Петровпа тӗл пулчӗ. Хура тинӗс флочӗн офицерӗ тӑван ялне хӑнана килнӗ. Аполлон Михайлович чылай ҫул Хура тинӗс флотӗнче контр-адмиралпа, Чӑваш Енӗн паллӑ ҫыннипе, темиҫе кӗнеке авторӗпе, Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫине хутшӑннӑ Михаил Бочкаревпа хӗсметре тӑнӑ. Раштав уйӑхӗн виҫҫӗмӗшӗнче Севастополь хулинче Хура тинӗс флочӗн штабӗнче Михаил Павлович ячӗпе асӑну хӑми уҫнӑ. Пирӗн ентеш вунӑ ҫула яхӑн Хура тинӗс флочӗн тыл енӗпе ӗҫлекен ертӳҫин ҫумӗ пулнӑ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев унӑн пархатарлӑ ӗҫне чӑвашсем манмаҫҫӗ терӗ. Михаил Бочкарев паттӑрлӑхӗ паянхи ӑрушӑн тӗслӗх пулнине палӑртрӗ. Республика ертӳлӗхӗ Аполлон Петрова нумай ҫул пӗр ӗҫре тӑрӑшса ӗҫленӗшӗн тав сӑмахӗ каларӗ. Хисеплӗ ентеш 79 ҫулта пулин те Хура тинӗс флотӗнче инженерта ӗҫлет. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Дмитрий Ковалев, Павел Иритков. Чӑваш Енре йӗрке хуралне тытса тӑма паян пилӗкҫӗре яхӑн дружинник пулӑшать. Чи маттуррисене палӑртас тӗллевпе Шалти ӗҫсен министерстви кӑҫал пӗрремӗш хут ятарлӑ конкурс йӗркеленӗ. Малалла чи лайӑх халӑх дружинникӗ ята тивӗҫнӗ хыпарпа паллаштаратпӑр. Чӑваш Енре халӑх дружинисем 26. Вӗсем пилӗкҫӗре яхӑн ҫынна пӗрлештереҫҫӗ. Йӗрке хуралне тытса тӑма ҫамрӑксем те, тивӗҫлӗ канӑва тухнисем те пулӑшаҫҫӗ. Канашри медицина колледжӗнче вӗренекен Яна Федоровӑна дружинниксен ретне хаваспах илнӗ. Пӗрремӗш хут хурала тухнӑ саманта хальхи пек астӑвать вӑл. Манӑн пӗрремӗш рет участковӑйсемпе пулнӑ. Эпир листочкӑсене ҫыпӑҫтарса ҫӳренӗ. Тата кайран подъездра ӳсӗр арҫынсене курнӑ. Эпир усне протокол ҫырса штраф панӑ. Чӑваш Енри чи лайӑх дружинник ята илессишӗн Яна Федорова чи малтан район шайӗнче тупӑшнӑ. Унта мала тухса республика ӑмӑртӑвне хутшӑнма тивӗҫнӗ. Пурӗ вара конкурса 21 ҫын хутшӑнчӗ. Хӗрӳ тупӑшура хастарсен хӑйсене пур енлӗн кӑтартма тиврӗ. Пӑшалтан пенисӗр пуҫне саккунсене пӗлнине кӑтартрӗҫ, медицина пулӑшӑвӗ пачӗҫ вӗсем. Сӑмах май, ирӗклӗ халӑх дружинин хастарӗ пулас кӑмӑллисен 18 ҫултан ҫамрӑк пулмалла мар. Йӗркене пӑсакансене унта йышӑнмаҫҫӗ. Ырӑ кӑмӑллӑ ҫынсене миҫе сехет ӗҫленине кура тӳлеҫҫӗ. Унсӑр пуҫне тӗрлӗ ҫӑмӑллӑхпа усӑ курма пултараҫҫӗ дружинниксем. Сӑмахран, хӑш-пӗр спорт комплексне тата культура ҫурчӗсене тӳлевсӗр ҫӳреме май пур вӗсен. Комсомольски районӗнчи халӑх дружинине эпир 2015-мӗш ҫулта апрель уйӑхӗнче туса хутӑмӑр. Чӑн малтанах ӗнтӗ пирӗн дружинӑн шучӗ ытларахчӗ. Паянхи кун эпир вунӑ ҫын. Пурте вӗсем районти чи сумлӑ ҫынсем, чи хисеплӗ ҫынсем. Районта тӗрлӗ-тӗрлӗ мероприятисем ирттеретпӗр. Ҫавӑнта халӑх нумай чухне районти шалти ӗҫсен пайӗнчи сотрудникӗсемпе эпир рейдсене тухатпӑр, обществӑллӑ порядок, обществӑлла йӗркене сыхланӑ ҫӗре эпир активлӑ хутшӑнатпӑр. Ҫавӑнпа та эпир тивӗҫлӗ, кирлӗ района, республикӑна кирлӗ ҫынсем, кирлӗ дружинниксем тесе шантарса каласах килет. Республика конкурсӗнче палӑрнисене Шупашкарти пӗрремӗш спорт шкулӗнче чысларӗҫ. Чи лайӑх халӑх дружинникӗ ята Элӗк районӗнчи Эрик Ванифатьев ҫӗнсе илчӗ. Иккӗмӗш вырӑна Ҫӗрпӳ районӗнчи Григорий Григорьев тухрӗ. Вӑрмар районӗнчи Александр Краснов вара виҫҫӗмӗш вырӑн йышӑнчӗ. Ҫӗнтерӳҫӗсене дипломсемпе тата хаклӑ парнесемпе чысларӗҫ. Паян Чӑваш Енре Раҫҫей ҫамрӑк ӑсти ӑмӑртӑвӑн регионти тупӑшӑвӗ пуҫланчӗ. Кванториум ача-пӑча паркӗнче ал ӑстисем кӑҫалхипе виҫҫӗмӗш хут пӗрле пухӑнчӗҫ. Ирӗклӗ ӗҫ фонд йӗркеленӗ чемпионат виҫӗ куна тӑсӑлать. Пӗлтӗр «Ҫамрӑк ӑста» чемпионатра 80 ачаран чи маттуррисене палӑртнӑ пулсан, кӑҫал тупӑшӑва хутшӑнакансен хисепӗ 100 урлӑ та каҫрӗ. 10-17 ҫулхи ачасенчен пӗрисем космос темине аван шӗкӗлчеҫҫӗ. Теприсем хими тишкерӗвӗпе пуринчен те маҫтӑр. Робот ӑсталакансем те пайтах кунта. Арҫын ачасемпе хӗрачасем тӑхӑр юхӑмпа хӑйсене тӗрӗслеҫҫӗ. Ҫамрӑк ӑста чемпионата кӑҫал пӗрремӗш хут ача садне ҫӳрекенсем те хутшӑнаҫҫӗ. Вӑл «Пӗчӗк ӑста» ятпа иртет. Ку фестивале Шупашкарти 15 ҫемье килнӗ. Вӗсем пилӗк ушкӑна пайланса ӳнер дизайнӗ, инженери лабораторийӗ, мультимедиллӗ журналистика юхӑмсенче хӑйсен ӑсталӑхне кӑтартаҫҫӗ. 113-мӗш ача садне ҫӳрекен Солинсен аллинче ӗҫ вӗресе тӑрать. Дмитрий карапӑн ҫӳлти хутне ҫыпӑҫтарассишӗн яваплӑ. Килте лего пухма юратакан Миша ывӑлӗ парӑс валли туххӑмрах ҫилкӗҫсем касса кӑларать. Арҫын ачасемпе пӗр танах кунта хӗрачасене те курма пулать. Настя Васильева ӳкерме тата хачӑпа касма ӑста. Ҫакӑ ӑна пӑрахут кӳлепине тунӑ чухне пулӑшать те. Халӗ эпир ҫыпӑҫтаратпӑр палубӑна карма патне, чтобы пирӗн корабль каркасӗ пултӑр. А так пирӗн пулмалла виҫӗ мачталлӑ яхта или кораблик. Настьӑна кунта питӗ килӗшет. Настя, сан килӗшет-и? Кам мӗнле вырӑн йышӑннине ҫывӑх вӑхӑтра палӑртаҫҫӗ. Эрнекун ҫӗнтерӳҫӗсене савӑнӑҫлӑ лару-тӑрура саламлӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Ирина Волкова, Валерий Резюков. Банк тытӑмӗ епле ӗҫленипе халӗ Чӑваш патшалӑх университетӗнче те паллашма пулать. Мастер-класс, лекци, ӗҫлӗ вӑйӑ. Укҫа-тенкӗ упранакан ҫуртӑн хуҫисемпе ӗҫченӗсем кашни тӗлпулӑва интереслӗ ирттерме палӑртаҫҫӗ. Ӑна валли кунта ятарлӑ аудитори уйӑрнӑ. Пуҫлӑхсен пӗрремӗш шӑнкӑравӗ, пӗрремӗш тӗлпулӑвӗ, ӗҫлӗ калаҫӑвӗ. Ҫакӑнтан пуҫланса кайнӑ та Чӑваш патшалӑх университетӗнче Перекет банкӗн ӗҫне хӑнӑхтармалли ятарлӑ пӳлӗм уҫасси. Каланӑ тунӑ. Паянтан экономика факультечӗн 105-мӗш аудиторийӗнче банк хуҫипе ӗҫченӗсем студентсемпе тӗлпулусем йӗркелеҫҫӗ. Перекет банкӗн Чӑваш Енри уйрӑмӗн ертӳҫи Юрий Бычковский палӑртнӑ тӑрӑх, лекци вулакансемпе чӑрмав пулмасть. Нухрат упранакан ҫуртра ӗҫлекенсен йышӗнче анлӑ тавракурӑмлӑ, Перекет банкӗн ӗҫне тӗплӗ вӗренсе ҫитнисем нумай. Ҫак ятарлӑ аудиторире лайӑх вӗренекенсене Перекет банкӗнче ӗҫлеме майсем туса параҫҫӗ. Чӑваш Енри Перекет банкӗпе Чӑваш патшалӑх университечӗн пӗрлехи ӗҫне студентсем хапӑлласах йышӑнчӗҫ. Банкӑн ятарлӑ паллиллӗ симӗс хӑйӑвне кассанах аслӑ пӗлӳ илекенсем курссене ҫырӑнчӗҫ. Всем раздал. Ура! Хальлӗхе 60 ҫамрӑк укҫа-тенке мӗнле планламалли пирки вӗренме кӑмӑл турӗ. Экономика факультечӗн виҫҫӗмӗш курсӗнче пӗлӳ пухакан Ксения Троицкая ҫак аудитори ӗҫлеме пуҫланӑшӑн питӗ хӗпӗртет. Эпӗ Сбербанк мастер-класне ҫырӑнтӑм и питӗ кӗтетӗп вӗсем пуҫланасса. Вӑл мана малашне питӗ кирлӗ пулать пурнӑҫра. Хальлӗхе уроксем факультатив майлӑ эрнере пӗрре иртеҫҫӗ. Малашне экономика факультетӗнче ҫак вӗрентӗве тӑтӑшах лекци евӗр йӗркелесе пырӗҫ. Унсӑр пуҫне аслӑ шкулӑн ытти факультетӗнче пӗлӳ илекенсене те явӑҫтарасшӑн кунта. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Ирина Волкова, Бахтияр Велиев. Чӑваш Енре 5 ҫул каялла сывлӑх енчен хавшакраххисен спорчӗн ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ тӗсӗсем вӑй илме пуҫларӗҫ. Бочча мечӗке тӗл лектерме пултаракансен вӑййи. Халӗ Шупашкарта ку енӗпе ӑмӑртусем те ирттереҫҫӗ. Черетлӗ тупӑшу маунтинбайк центрӗнче пулчӗ. Бочча пӑхма ҫеҫ ҫӑмӑл вӑйӑ шутланать. Унӑн хӑйӗн вӑрттӑнлӑхӗсем чылай. Сусӑр спортсменсем ятарлӑ шурӑ мечӗк енне ытти ӑслисене переҫҫӗ. Камӑн мечӗкӗсем шуррине ҫывӑхрах пырса чарӑнаҫҫӗ, ҫавӑ ҫӗнтерет. Тӗл перекен, хӑйне хӑй алра тытма пултаракан тимлӗ боччист ҫеҫ ку вӑйӑра ҫитӗнӳпе палӑрать. Кам ӑстараххине пухӑннисем икӗ виҫере тӗрӗслерӗҫ. 14 ҫулхисемпе кӗҫӗнреххисем тата 15 ҫултан аслӑраххисем. Пӗтӗмпе 16 ушкӑн кубокшӑн тупӑшрӗ. Канаш, Ҫӗмӗрле, Шупашкар хулисенчен ҫитнӗ сусӑр ачасем сатурлӑхӗпе палӑрчӗҫ, тӗрӗс те тӗл лектерме пултарнине кӑтартрӗҫ. Хӗрлӗ е кӑвак мечӗке шурӑ джекбол патне ҫывхартса ку хутӗнче Шупашкарти сусӑрсен виҫҫӗмӗш пуҫламӑш шкулӗн ачисем тата тӗп хулари спортпа адаптивлӑ шкул вӗренекенӗсем палӑрчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Борис Андреев. Малалла тутлӑ апат-ҫимӗҫпе тата ӑна хатӗрлекен ӑстасемпе паллашма пултаратӑр. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр. Чӑваш Ен кондитерӗсем Люксембургра иртнӗ тупӑшура палӑрнӑ. Кулинари искусствипе ҫыхӑннӑ тӗнче кубокӗ 4 ҫулта пӗрре иртет. Сумлӑ ӑмӑртӑва апат-ҫимӗҫ хатӗрлекен чи паллӑ та маттур шеф-поварсем хутшӑнаҫҫӗ. Хальхинче Раҫҫей чысне хӳтӗлеме Мускав, Дагестан тата Чӑваш Ен хастарӗсем тивӗҫнӗ. Шупашкарти «Планета» кондитер фабрики конкурсран бронза медальпе таврӑннӑ. Хальхинче тӗнче кубокне 5 континентри 75 ҫӗршыв хутшӑннӑ. Тупӑшу хӗрӳ иртнӗ. Поварсен ӗҫне тӗрлӗ енлӗ хакланӑ. Чи маттуррисен йышне кӗме ӗмӗтленекенсем тутлӑ апат-ҫимӗҫрен темӗн тӗрлӗ кӳлепе те хатӗрленӗ. Паллах, вӗсене кашни хӑй шухӑшласа кӑларнӑ. Хӑйне евӗр янтӑлакансене пысӑк хак панӑ тӳресем. Вӗсен йышне «Планета» кондитер фабрикин директорӗ Луиза Дроздова та лекнӗ. Пӗтӗм тӗнчери кулинарсемпе кондитерсен ассоциаци йышне кӗнӗ тӳресем унӑн ӗҫне тӗлӗнсе каймалла чаплӑ апат шутне кӗртнӗ. Ахальтен мар. Унӑн ӗҫӗ килти хӑтлӑха, авалтан пыракан йӑла-йӗркене туйса илме май парать. Пахалӑхлӑ апата вӑл технологие ҫирӗп пӑхӑнса, пӗр хумханмасӑр, тутлӑ пултӑр тесен савӑк кӑмӑлпа хатӗрлемеллине асра тытса янтӑланӑ. Пысӑк ҫимӗҫе тӗрӗпе илемлетнӗ, ӑна йӑлтах ҫиме юрать. Ҫав шутра ҫиппипе йӗппине те. Кондитер фабрикишӗн бронза медаль пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Кунпа лӑпланса ларасшӑн мар вӗсем. Малашне те ҫитӗнӳсем тума палӑртаҫҫӗ. Мӗнех, пурнӑҫ кӑтартӗ. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Елена Гальперина, Андрей Спиридонов. Ермак ярмарка илемлӗ те йӳнӗ, ҫав вӑхӑтрах ӑшӑ лайӑх тытакан тумтир сӗнет. Шупашкарти Максим Горький урамӗнчи суту-илӳ ҫуртӗнче вырнаҫнӑ пасарта пирӗн ҫӗршыврах ҫӗленӗ, ҫавӑнпах паха та хакӗпе хаклах мар ҫи-пуҫ туянма пулать. Кӗске е вӑрӑм, ҫинҫе е хулӑн, суйламалӑх кӗрӗксем те курткӑсем. 5000 тӗслӗ тумтир кирек кама та килентернинчен ытла хӗл сиввине пӗр шиксӗр чӑтса ирттерме май парать. В изделиях используются новейшие утеплители. Эпир кунта тинсулейт, биопух, полиэстер тултарса ҫӗленӗ курткӑсем, тӗрлӗ чӗрчун тирӗпе капӑрлатнӑ кӗрӗксем сутлӑха тӑратрӑмӑр. Чернобурки. Ирхи 10 сехетрен пуҫласа каҫхи 8 сехетчен ӗҫлекен ярмарка Максим Горький урамӗнчи 49-мӗш ҫуртра вырнаҫнӑ.